Matibelenga bekayayo elila bekala Matibelenga bekayayo elila Amaphelo langozondo khubona oqonto amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa siphinda indlela ke namhlanje kuba batsho nabadala bathi uhlanga lopha kuphindwa ufune kuliphinde xa ubome ngathi khangelophe siyayiphinda ke lendlela sikhe sayincokola lento kuthiwa amazwi ahlabayo isibharha kodwa ke ngoku sasiyincokola sasiyidibanise namagqabi egwava kuba sasijongene nale covid isafika ke ngoko sisithi ebantwini nazi izinto ezincedayo icovid amagqabi egwava nayo lento ekuthiwa sisibharha kuba zombini zinayo iactivity against flu. Asiphindi loo ndlela ke iyonke siphethe nje namhlanje isibharha sizawungena ke kule nto esibharha phambi koba singene namhlanje is the 1st of September 2021 ngulosithathu iWednesday luloko losuku esiyesiphathe khona amagqabi namaxolo siphatha amachiza siphatha izinto zokunyanga sithi nawe ke ufuna ufunda ngawo lamayeza iform is active today uba ungayijonga emva ko10 uzafika noko iactive ubhalise ke wena sawubhalisa yonke lenyanga siyovala ngemonth end sibe ke isikolo siyaqala nge1st of October masingayitsali ke ngaphandle kokuthi nina abantu bebhale not bebhalisile nina abantu ababetyunjiwe bechongiwe babekhethiwe for la combo yesilwane yaqalisa ke ukuphuma namhlanje ingxaki ke ubuninzi benu khange nifake ezi-cell numbers you only gave us your addresses kulento yokuposela umuntu kufuneka kubekho i-cell number ukwenzela uba xa abantu bekhuriya bengakuboni bakufowunele xa belahleka kule ndawo yakho bakufowunele ndicela ke wena mntu ongeka-respondi because sibuyele kwii-messages ezicela ii-cell numbers khawuphinde ubhale your cell number kwakulaa ndawo ububhale kuyo because some of you used to sales@vuselanga.co.za akho ngxaki nakuleyo abanye basebenzisa u-inbox phindela ke kulaa kona ububhale kuyo ukuba nantsi yam i-cell number masingayitsali ke singene kuyo lento ekuthiwa ngumazwi ahlabayo isibharha the botanical name ke yi-Wolbachia salutaris Wolbachia siyibhalile ke phayana kodwa ke the common names ngoko abantu abakhumshayo i-pepperbark tree wena mntu who's overseas maybe you want to get loo mthi if you go to the Indian shops the Chinese shops or the herbal shops in general by the way you also find the tablets you find dried barks sometimes you even find leaves ezithengiswayo packaged nicely in your chemist your pharmacy near you fika ikhona lento you just say pepperbark tree or i-Wolbachia Google you'll find ilento i-capsules zayo ziyafumaneka thina ke ngesinguni sithi isibharha manaka inisivenda shibharha insitsonga SA3 number ke is 488 there are people ke who study imithi they find them better get tree numbers and there is only one tree number for any tree umzekelo you won't find u-SA3 number bengu-488 but ibe imithi emibini is always one tree per a number yenza ntoni ke lento ingamazwi ahlabayo here's what I want to start mentioning mhlawumbi I've mentioned it or I'm starting I'm not sure abantu bakuthi ababenyanga bebesebenzisa le mithi for a particular reason now when people who study started noticing ukuthi man why is this tree so over harvested then they would check with abantu bakuthi ukuthi why do you harvest lo mthi no siwenza into ethile then they will take the bark the root the leaf to a lab to test ukuthi the claim made by these people who are harvesting lo mthi is it true now what has happened in many a times you'll find that thina lo mthi besusebenzela one reason but when they go to the lab it will do the reason we use it for and more. Here's another thing we started noticing as we read these journals ukuthi if people who are conducting research studies when they come and say lo mthi is cytotoxic and thina in this country we're not using it for cytotoxic activities you find that in the neighboring countries they use it for that reason in many countries le mithi izawusetyenziswa for izizathu eziyeleleneyo but one country would have more reasons
than your country. You in this country, you have other reasons that they don't use in Namibia, for instance. So this is what make le mithi yesintu very valuable for those of us who read, who are concerned with preservation of le mithi ukuthi ingapheli, because the substitutes, the tablets that we buy, the capsules, the everything that we get at shop is just a substitute. They take few compounds, while Tina we're getting a vast benefit from this tree. Kantibona, when they need cytotoxic activities, they extract the compounds for that reason. Some of the compounds are not even extracted from the tree. For instance, Disprin was extracted from lomthi ekuthiwa indonaland, ndizawulikhumbula gama. But now they are no longer getting Disprin from that tree. Nanku lomthi manu ukhula apha ngasemanzini. Umngcunube uthathwa kwithi kumngcunube, not anymore. They make umngcunube laboratory from other compounds. Umngcunube is no longer touched. Masingene ke bathi benzani abantu abafundileyo lo mthi. We start by activities bathine antibacterial activities, antifungal, antimycobacteria, antioxidant, anti-inflammatory, anti-fident. Izawuchaza ke lika anti-fident. It prevents insects. Yebona ke abanye abantu abayaziyo lento, who have access to le mithi even in your garden. Great umazwahlabayo and sprinkle around your garden. You'll find that the creepy crawlies are not crossing, because lo mthi is anti-insects. Insects can't cope with umazwe ahlabayo. Inobuyayiva ke xa sesikrobisa nento ezesichitho siyakrobisa, because izichitho particularly ezi zenziwa zimpethu, umazwahlaba uyasebenza. You just grate lo mazwahlaba, you sprinkle around the house, you sneeze nawe. What about le insect? Mhlawumbi nayo it sneezes in its own way, is cytotoxic. Gulomthi bathi benzani ke ngayo abantu abafundileyo, who sell you the capsules abayinkonxileyo nansi yakwezi chemist zabantu abamhlophe, but is an anti-expectorant. We've used it for that same reason. It expels the mucus. Xa unezikhohlela, it does that, and it's good for colds and flus. Abantu abadala, I remember when we went to Elenge last time. Sisi Elenge was 2018, because we didn't go. Was 2019. We didn't go last year because of COVID. When Siphezu kwendaba, there was Elixhego lasemabheleni who was talking about isibharha, impepho, umhlonyane, le mithi, just giving education on le mithi, and nokuthi yena since 1940 whatever has never been to clinic, never been to hospital, is treating himself ngesibharha, umhlonyane, impepho, lamayeza esintu. Abantu bakuthi bebeyazi ukuthi when is a flu season, you need impepho, you need umhlonyane, you need isibharha, bayabilisa basele. Izame ke nawe for ezingxaki zanamhlanje, it deal with lung problems. I'm adding, it's also useful for intestinal problems. Ilonto thina xa sisenza amayeza osela apha ekhaya, abantu who go to the academy will know ukuthi thina xa senza amayeza osela we make a broad spectrum. Eliyeza sikunika lona losela is dealing with respiratory, gastro problems, kidney problems, is your we can't even complete a list ukuthi yenzani, because it will deal with your vaso or your vascular system, it will deal you with your headache, it deal with your, because sifaka mayeza that are compatible with each other, that will deal with all these many problems, so that you don't have a mayeza as fuba, you need a blood tonic, you need a mayeza edliso, we find it in 1 spoon 1 liter. That's our principle. It's also useful for tooth problems. For into amazinyo, they've been using it. It's also useful for joint problems, joint pains. Siyayiquba ke asisebenzisi yodwa for musculoskeletal problems. Ixutywa namanye amayeza, and the roots zento njengomnungu mabele siyayiquba ke lento bese sikrobisa nje kumaye mathathu nje lamayeza esiwasebenzisayo for joint problems, skeletal problems. Lento isisibharha. Bathi ke ababantu, if you dry it,
ngabantu bafundileyo bathi if you dry it and uyisebenzisa isnuff kuthiwa it clears the sinus. Makhe siyizame ke thina abantu baneproblem ye-sinus, ebona i-sinus umanisa iyakuchana. Khawukhe uyizame. I never tested it. I just read it kwezi journals. Mhlawumbi someone who has problems ze-sinus makayizame abuya sichazele so that siqalise sonke ukuyisebenzisa. Baphinde bathi abantu bayiphandileyo, if you grate isibharha esi, the bark, uyidibanise ne-cold water, but is useful for sores in your mouth. Abantu bane-sores in the mouth. Let's also test it for all manner of sores, including mouth ulcers, fever blisters. Sibone bayizusincedisa na. Singene ke kuye umayezeni ukwenzela balithi litshonilanga sibe sigqibile indaba yesibharha. Umayezeni ke, here's a heads up. Wena mntu uthi uyawurhalela lo mthi amazwi ahlabayo, udibanise kulonto uzoyenza nalento ekuthiwa ngumfazi onengxolo. Yes. Inoba uzayiva ke bayidibana xa kutheni. Masingene ke kuwo amayeza lana, kwizinto zomayezeni. Bathi benzani ngesibharha bese siqalile ke ukuthi ezi zinto zingasentla nathi singabantu bamayeza we add, but I'm not going to mention all of them except only this one, ukuthi yangena kumayeza amathambo. Ayibiliswa ke for amayeza amathambo, you soak in cold water, uyixube nalamayeza axutywa nayo uyibeke phaa. Izawuthe suyisela lento uzawuyiva iyayitsala lento iyayitsala, ungayipheki otherwise ayizukunceda. Number 2, siyayifaka kwizikhafulo. Ngumazwi ahlabayo sifuna hambe ayofika kuloo ndawo. Xa uyithumela ke uyidibanise namayeza anqumla imilambo omwelela ke besikhe sayichaza lento lamayeza athunywayo. Number 3, kumayeza okuchela siyagxotha ke ngoku siwahlangahlanganisile amayeza amanyazangoma akwalapha mntanomhle, sawafaka amazwi ahlabayo ukuthi nje kuba ndichela ndithetha nje bayofika le ndawo waphibhalele khona ukwenzela uba xa ifike itsho iimpendulo zibuye. Kufuneka ke xa uyixuba nawe uthethe, uyeke le nto ngqusha uthule. Amayeza wayazi bufuna uba kuthini namhlanje. Masiyiphinde le nto yokulithethisa iyeza elinye lenza more than one uses. Noba leliphi iyeza, xa sithetha ngomazwi ahlabayo, umazwi ahlabayo wenza into ezimbi, wenza into ezintle. Iya ngawo ukuba ufuna ukwenza ntoni. Iyeza eliyayo liyaphinde libuye. Now if wena uyafaka nje amayeza akho uyafaka usisimumu, uthi kula mayeza sibhalele phi kule game. Number 4, uyafakwa umayeza ahlabayo xa ufutha okanye kuthiwe ugquma or you steam. Apha simsebenzisa neempinda ke ukwenzela uba nje buthetha nje ugquma ufutha uyatsha ngapha, uzama usula umbilo ngapha, uyashawutisa ngapha. Mawahambela amazwi ahlabayo aye kule ndawo ufuna kubuye khona impendulo. Sithe ke sidibanisa neempinda kulena igame ukwenzela ukuba sijonge impendulo. Sithi xa sithetha ke sithi sicenga impendulo ezikhawulezayo. Number 5, lamazwi ahlabayo siyawafaka kwimibiza. Ngamayeza ke obiza lana, umbiza. I'm told ukuthi kwezinye indawo abanalo eliyeza ekuthiwa ngumbiza. Mhlawumbe we need to discuss it because you'll find that ukhona but you never used it as umbiza. It's a nice plant, is a shrub, is always green. If I call green, uzafumana uba is turning brownish. Ibe ne-flower, is it purple? Ungandimameli ke xa ndithetha ngemibala ke mntanomhle, particularly le mibala mikhulu. Sawuze siwudiscusse umbiza ngenye imini siwubeke apha. If ukhona kulo imonti, uyafumaneka kwi-herbal shops zonke zase-East London umbiza. Ngamayeza obiza ke, particularly lona umbiza. By the way, if you didn't know, usinga lwesalukazi, lento ekuthiwa yi-milkweed, is also used kwezinye indawo esumbiza. Nayo we use the twigs, not the leaves, we use the twigs. Njengoba nakuwo umbiza kungqushwa the twigs. Yona ke lena into kuzawuthiwa xa beyibiza bathi ngumbiza omhlophe. Ndingazi uba bathi umhlophe because of iflower na bazawuthi ngumbiza nawo. So imibiza ke siyidibanise, yonke into ethi iyabiza siyifake. Iyafakwa ke lento ngamazwi ahlabayo kula mibiza ukwenzela ukuba ikhaphe imibiza. Ufako ventle bakokwenu, ufako jikanelanga mntanomhle, ziye phambili. Sithi ku number 6, kwizibunge.
inoba seyivakala ke lento ukuba siyakhwaza nalapha kwisibunge sithi mabangene kwaBhele, mabangena apha evenkileni, ivulile ivenkile, yizani nize niphethe imali. Utsho xa ithetha ke uBhele elinye ixhego uthi, yabona mntakwethu, xa uthi ubiza abantu suthi mabangene abantu, ithi abanemali, kuba uzawungenelwa ngabantu abazokwelita. Kunumber 7, wena mntu othi uya ekhoti, liyasebenza eliyeza kuloo mayeza akokwenu asekhoti. We've discussed ke amayeza amatyala anjengophuncuka bemphethe, wasawabiza ke amayeza asekhoti, ayangena amazwi ahlabayo. However, kufuneka ube careful xa usebenzisa umazwi ahlabayo, because ngelinye ixesha iyakufaka lento ekhoti kuthi unetshiki. Bathi unetshiki, kufuneka uyazi ke ukubana yeyiphi le type yeli lakho iyeza, ityala, because ukuba lityala where you are innocent, everyone can tell ukuthi innocent, utyholekile, is obvious, but iye court umazwi ahlabayo ayangena. Kodwa ubunetyala mntanomhle ufuna uyocenga, sumfaka umazwi ahlabayo, khangela amanye amayeza ngawo aza kuncedisa. Kodwa ke iyeza Bhele uyungakwazi uba prescriptive, because kuyana ngokubana lithakwe nawaphi amayeza. Wena mntu uya kwi-hearing uyafana nomntu oyekhoti, uyekhoti kule ndawo uphangela kuyo, kuloo ndawo kuyo, bakubizele ematyaleni bafuna ukugxotha. Iyangena ke lento. Kunumber 8 ibichaziwe mosingasentla kuba kumayeza entloko, particularly yes, most people abasebenzisa umazwi ahlabayo emayezeni bamazela izinto zentloko. If you get to lo mntu unyangayo une-headache, the first thing azawuqala ngayo sisibharha akuthimlisa, ujonga uba uyathimlana, iza kubetha apha entloko le nto, ubediza ingqondo. What we want to check ukuthi, do you respond na kwi-sneezing? Some people won't respond, inesizathu ke xa ungazuresponda. Abanye baqonda uba okay, masinyuse igiya, bangene koomagwazi ucaca, bagqithe bafune omembeso. Kuthiwa yintoni le nto? Singalwesalukazi umbhemiso, badibaniso sinuka. No. If you tested with into yokuqala umntu angasneezi, it may mean lena yakhe intloko has nothing to do with what you were testing. The best way yokutesta i-headache, qala ngonukani. Ukuba umntu akasneezi kunukani, then you can go to mbhemiso. Ukuba akasneezi, then you can go to isibharha mazwi ahlabayo. Magwazi ucaca, stop, lena yakhe headache ayifuni mayeza, ifuna something else. Mhlawumbi lena yakhe headache i-trauma in the head. Ukuba umntu siyamsnizisa angasnizi, one of the challenges it could be lo mntu sesithetha naye ngoku sisithunzela, kusekho mntu apha, yiloo nto uqale usniziswe ke. There are a number of approaches ke xa kudilishwana ne-headache. We dealt with 17 types of headaches. Ezinye azifuni mayeza, zifuna essential oils. Yebona ke ngoku mzama ngesibharha, kanti le nto yakhe ibinida i-peppermint essential oil, eucalyptus and rosemary, wena wenze enye. Yiloo nto is important ukuba sizazi ezintlobo ze-headache. Kunumber 9, eli yeza liyangena emadlisweni, particularly idliso elisesiswini, not kumabekelo. Asifane siyifake kumabekelo, siyifaka kwidliso. Remember, khona amabekelo ingene lento ilibekelo, inyuke lento inyuke ide izofika kwilevel yobudliso. Ufumanisa uba lento ngoku has ishape yedliso but yona ibe ilibekelo. Unumber last ke njengoba sisenza nje ezilishumi sithi uyangena kwiziphephetho. Njengoba besikhafula siyaphinde futhi siyaphephetha, sithi siyaphinde siyabiza. Uyalibona ke iyeza liya ngokuba wena ufuna liye ngaphi. Nantso ke into ebesiyiphethe yamazwi ahlabayo. Mawakuhlabeke nawe uzokwazi uba usubscribe, ushare, ukomente, ubize nabanye, kugcwale kube shushu kweli gama, siqhumiselane ngomazwi ahlabayo kude kube mnandi kweli khaya. Siyekile ke yalala, sithi kube chosi kube hele camaku. Sizawudibana Friday.